ngasi tawduisina bogen ko cherei ga haina baduni masi je kamai tawduna satlan gadage yam satpada mating ohen gadage haibado khara hajirake yam chambani ko yumda dum isana yam laina tawba yaba ngaktani magidi akoina koi first ta khangduise nungsa yam phangbam dakar layani haibadi full sunlight ta thambiro du matungda ising jam toina chaisan be ade ko nungti gi ising chai be ta chai be ade manarom da sum illaga laini akoigi lei je suksa satre khal taragadi ising watpagi mana khuidaba leibido adumai tawdana amura anirak khuida halo aduga ising chaisalo dumaina ising wala amura anirak chaisalo aduga lei soidana lakpa horakani ko aduga atopa henba hujik kari tawge su yengse ulage ko organic ki oiragana sida to si hajirake si je koina hangam thau mati mustard cake powder lei ko cake su lei powder su lei ai se powder ni ko sida yaw lei se sigi je spoon mari go mating jello ai si tingam ni ko ire ko sia to si manam nam chen mane hoje masigi sang jida lehen gadame kongon gaje phajana karani aduga manam ju pasien mane hoje manam cheli hana season aba ichi nausing adum khangam gani ko masi je cake oina ju thoi aduga powder oina ju thoi powder oi taragadi spoon mari gumba ising hap liter oi bajita tingjelani numi mari mangani tingani adu kan manam soidan lakani adu kan sai doini aduga masigi ising ja nate masigi tingi ja masing akta chai sin bia de ko samaina ising sorry masigi tangkhai jina ising liter 20 de yan ga me do isi 20 fadre 10 khara 10 maya oine duna tangkhai am tang samaina hajelani ko yam hena hajen bia de ko masi maya yam kan mane si jina hayeng nongni dum si dum tingjela dum thamba ka sukai de ko duga si 20 da mu 10 da mu yan jen je ba si tangkhai am jina mathangi oina ba thamase si okhai rani ko si ising gi da okhai piro kari gumba si jina half sina 20 pulap sai gai ta de 20 da ising liter 20 da yan jelo si chap cha bani 20 oi ta de dai gi de si tangkhai am tang ya la ko masi makhong da hebi gani direct sumaina mathak sida hapa joy koi powder do adui taragadi koi fungus ka kakala ngoro urakani ko adu yam nungai tabani aduna sumaina sing da thila ga sai jina koi kanare mahi wena ka pa joy ko spray toraga do makhong da hebi wasina koi phare simile ko chemical gi lei de ai chemical dum khar season ai ko yeng se karam no chemical gi ni ko sijina koi gi npk da n gi seru yaw da ba habi nitrogen gi seru yaw da ba ji ko pk tang oi ba je masi ji lobiro aduga lei gi da si yam kanam lei salan ge khala bai pambi sing da di sije dum season ba yai se weekly oina sing chai ba matam da dum spray to bio season ba chang je yam hena to su kan na hap ta bi to ko sumaina sing liter am oi ba je sida khoina lai ba mong da khubi ga khudom bi ga na chapsan ba je sigi sumai chapsan ba je si ani hap khalore ko am dos kan na hapai mathok ta de lo ngasai mustard cake powder thit pagi mahi je si ga dum weekly oina dum chai bi ba matam da dom gi cherei gumba je phana sat kani try to bi ga yem ko aina haiba ngak tana su heta thaja ga da bana te try happy to ra phai phate do pe yem maina ola ni dena ko spray ta wi pa sma kapsal nungdang wairam gumba ayu nganta ko ma to khwai phabdi nungdang wairam to biyo khar koina so la ga lai jana ba maina kapsan ba variety khara dum lai ai gi bogen se aduna hojik satpa ma gi variety gi matungina satpa yawbo hore sijina khoi gi kaino duni chuje padan ta dre ko apple red hai do suma khara su sisu caption birage mustard cake mahi thit pa ya siam hijela je ko mana madam phadana kan mani ko si tawraga dum si yan gramina chang do yan gramina dum isa na hijening ba chang dum drainage hole je phok dok tribo dum hijelo sumaina mara je phangan bai tar
ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯝꯒ ꯂꯩꯒ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯅ ꯃꯣꯅꯥꯂꯤꯁꯥꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯁꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ sina chocolate masini samai tawtana koina weekly gi chaibiba yai chemical jiga masagi organic jiga mix tawraga ising di yam toina session bigino ko marde manarom do ingani nongni ga koi lekthalo manaje lei suksa salaktre khanta de nongni manaje lekthalo aduga ising wat pagi lekthabam leibedo mai lekthalo do ising grashalo amur ani to adu kan da lei soidan tholakan question jarage asigidi yam ten tawna koina yumda tawjaba yaba asa amtang share tawjara koni ai ki tawri ngai sida mayam kana bra bido yengminasi